Muy buenas tardes, licenciada Magdalena y compañeros del foro. Mi compañero Humberto Peña y su servidor Mario Alberto Andonaegui les vamos a hablar un poco acerca de los bosques tropicales. Es el tema que escogimos para ustedes. Los bosques tropicales. ¿Sabías que más de la mitad de los bosques en la Tierra se encuentran en los trópicos? Y con innumerables cantidades de animales y plantas. Estas superan el 70% de las especies que se encuentran en todo el mundo. Los bosques tropicales han evolucionado hasta alcanzar su maravillosa estabilidad. Estos bosques no tienen una estación seca, por ello siempre se encuentran verdes, con bastante vegetación. En algunos bosques, debido a la gran biodiversidad, se pueden encontrar muchos árboles diferentes. Esto lleva a que muchas especies de aves de diferentes especies se encuentran ahí y un sinfín de insectos, casi el 90% se encuentran aquí. La ubicación de estos bosques se encuentra desde el continente americano, desde México hasta el oriente de Brasil. En África se localizan en el Congo, en la costa de Guinea y en la parte oriental de Madagascar. En Asia se encuentran en Filipinas, Indonesia y el sureste asiático. Tanto en América, en África y Asia, esta zona se ha ocupado para la agricultura, como el ganado, pero sobre todo para la explotación de maderas, asentamiento de poblados y proyectos de infraestructura. La creencia que las tierras de estos bosques son muy fértiles ha llevado a dicha forestación. Lo cierto es que esta tierra es fértil mientras que los árboles protejan con sus ramas la tierra. De otro modo, esta tierra se vuelve estéril. La mayoría de las especies que viven en los bosques tropicales son invertebrados, como insectos, arácnidos y gusanos. Existen cerca de 500,000 especies de escarabajos. La mayoría de ellos coexisten en este tipo de hábitat. Las aguas de las selvas tropicales, incluyendo ríos, arroyos, lagos y pantanos, son el hogar de la mayoría de especies de peces de agua dulce. Tienen más de 3,000 especies de peces conocidas y es posiblemente que muchas especies más todavía no se encuentran identificadas. Una gran diversidad de reptiles como serpientes, lagartijas, tortugas, cocodrilos y caimanes, y anfibios como ranas, sapos, salamandras, tritones y cecilias. Están prácticamente en toda la selva tropical de forma colectiva. Los reptiles y anfibios, denominados herpetofauna, están amenazados por la pérdida del hábitat y el comercio ilegal de mascotas y por cambios ambientales. Aquí es el lugar de muchas aves, como los loros, los tucanes y algunas aves rapaces como las águilas y halcones. También es el hogar de algunas aves migratorias. Son el lugar de muchos mamíferos, de todos los tamaños, desde roedores marsupiales, que son chiquititos, hasta elefantes del bosque africano. Si bien los mamíferos grandes, como los felinos y los primates, son los más conocidos, muchos mamíferos en la selva tropical son pequeños, nocturnos y poco llamativos. Los murciélagos y roedores son los más abundantes en la mayoría de este tipo de bosques. Las lluvias. Hablemos de las lluvias. En los bosques de este tipo las lluvias son muy constantes y alcanzan niveles sorprendentes, ya que ocupan casi el 60% de la humedad de los bosques tropicales. Lo que quiere decir que hay muchos ríos y la humedad es abundante, pero gracias a sus servicios ecosistemáticos hacen que la tierra absorba las precipitaciones, después las filtra y posteriormente las libera en forma gradual. Así evita que los fenómenos erosivos y las inundaciones. Los bosques tropicales cumplen con un factor decisivo en el control del clima, ya que mantienen los niveles de humedad en la atmósfera, absorben el carbón y liberan oxígeno, así que son unos verdaderos pulmones para nuestro planeta. Las plantas. Este tipo de hábitat coexisten una gran cantidad de plantas epífitas, como el musgo, que no tocan el suelo para su desarrollo. Utilizan una estructura de los árboles para poder nutrirse. También existen en el suelo una gran cantidad de bacterias y hongos que reciclan las plantas y las hojas muertas y las convierten en nutrientes como abono para que crezcan nuevas plantas. Muchos productos farmacéuticos tienen origen en estas selvas, ya que son ricas en plantas medicinales. Los bosques tropicales son considerados como uno de los más complejos en la Tierra, pero al mismo tiempo son muy frágiles,
ya que la intervención del hombre ha hecho que se pierdan considerablemente. Y desgraciadamente, en la parte de Centroamérica y el Caribe es donde tienen la mayor tasa de demostración. Por desgracia y tristemente, la revolución industrial en las naciones europeas fue la principal causa de extinción de mucho del bosque, debido a la extracción de materia prima. En la actualidad hay millones de hectáreas desaparecidas y día con día casi la mitad de los bosques en el mundo han desaparecido. Y desgraciadamente se siguen perdiendo. Hagamos algo.